Jinglen sana Launam tauba nangbu ay na kay daw nung dasungak piroy Thoglau lao thoglau Iya kayrong ba nang ay itong ilagkanaw haina nangonda hanjin hayramba natra Bangal kan ba tauge haibada tauba ngamlaba Jinglen sana aiga simnarabanina Hawjikti nangi iyaibi thawaidu mahangba tarido Nanggumba launam nam thak tauba nang buloyba mapuda onsillaga chaba Patraba mahik nang bude kayrungba ay na hinglingayda lem na khak thakraroy iya Mathai thai na mamangayda ahal yamna oiraba nupa amakak ningthau konungda laklami. Ahal aduna ningthau konungda lakpa matamda mamitta ningamdabagi ira hauraduna jaishu ama pairaga laklami. Madudagi ningamdabagi pirang sinthana ahal aduna ningthauda asumna hairaklami. Iningthau aigi iteng amukta pangbiyu. Aigi nungda chakliba ningamdabagi mairi asi amukta muthatpiyo. Ahal adugi nungaitaba saktam adu ubada ningthau aduna minungsi phauраktuna ahal aduda kari taurabagi haina hanglammi. Iningthau aina luna chana taujaba ichaga imaugana aibu inthokpire. Chada thaktabana aram khaurangbaga loinana hakchang asisu yamna sonjille. Iningthauna nanaibu chanbiduna ichaga imaugabu wakhal taraknaba hotnabada khara mateng pangbiyo. Ahal adugi wakatu munna taraba matungda ningthauna sumna hairai ho ipagumlaba ahal ai nangi apambado khangle nangi nachaga namauga makhoi anibu konungda kaukhatuna warak watemlage ahal oiraba nangi seba ningthina tawhalage ahal oiraba nupa adu ningthaugi wahaising aduda penjerami amadi ningthauna magi awabadu kokhanbirani haibagi thajaba amaga loinana ahal adu mayumda hankirame. Ahal aduna hankrabada magi wakatsing adubu munna tahauba ningthaugi mantri aduna ningthauda asumna hangatlame. Iningthau hojik laklamba ahal adugi wakat adugi wayel bizar adu nanai tawjarage masida iningthauna ayaba pibiyu haina haijarami. Mantri adugi apambadu ningthauna su yabirame. Iningthau ahal asigi awabasi numit humnigi manungda kokhanjagi haiduna ningthauda mantrina thajaba pirami. Asumna mathangi numita mantri adu ahal oiraba nupa aduga lona mafam amada unarami. Amadi numit humnigi matungda sana konungda lao haiduna mantri aduna ahal aduda hairami. Mantri aduna hairambagi matung ina numit humnigi matungda ahal oiraba nupa adu ningthau konungda laklami. Ahal aduna konung yaurakpada hanaga manadaba mawongda harau tayambagi saktam adu ningthau aduna urami. Aduga ningthau aduna ahal aduda sumna hanglaklami. Ipagumlaba ahal nangi ningamdaba awabasing adu loina koklabra. Ngasidi ipagi maithong adu yamna harau tayamna ui. Ahal oiraba nupa aduna ningthauda sumna khumlaklami. Iningthau hawjikti aihak yamna nungaire. Aigi seba tawnaba hotnabada aigi ichaga imaugadu thabak yamna chinjarabani. Aina chaningba mathelsu makhoina pijare. Aigi khong khutsu makhoi anina nungtigi nambiduna seba ningthina tawre. Hawjikti aigi ningba thungdaba amata leitre iningthau. Ningthauna sumna hanglai. Nangi nachaga namaugana wakhal tarakliba adubu nangna ningthau aingonda wakatpa laklambaduda kibadagi nangi seba ningthijana tawrakliba jala. Ningthau adugi wahangduda ahal aduna asumna khumlai. Nate iningthau aina iningthaugi konungda wakatpa laklamliba adudi aigi ichaga imaugana karisu khangba nate. Pumnamak asi
ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯃꯧꯒꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯜꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯝꯃꯨ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯃꯧꯒꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯃꯧꯒꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯨꯝꯅꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯃꯧꯒꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯋꯥꯏꯕꯅꯤ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯍꯟꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯄꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ हे हे के गे गिरी ना कसारे